Baby, ndiyacela ndicela undiphe nje i-1 round. Ndiyacela sithandwa sam. Zayifaka nje ndiyikhuphe okuba nje ndiyifake, ndiyakucela. Hayi ndiyala. Ingxaki bendixelela amajita uba uzondipha namhlanje. Okuba nje ndiyingxuze nje ingene ndiyikhuphe. Ndiyacela sithandwa sam. Yazi ingxaki yakho yintoni? Bendiba wena uchama msinya. Hayi ukuchama msinya sham, ndichama msinya uxuka. Ndiyinkukhu ndiyazazi ndichama msinya. Qha ke andizenzi uba ndichame msinya ngoba ndiske ndithi xa ndiyifaka mna ndoyiswe bubushushu, kuyatshisa kamnandi phaa. Xa ndiyifaka veske ke ngobushushu bundoyise ndiyekelela umzimba ndichame ke ngoku. Andizenzi uba ndichame msinya, ndiyazazi uba ndiyinkukhu kona. Qha ke andizenzi, ndithi xa ndiyifaka ngoku ise kutshisa kamnandi phaya ndichame ke ngoku. Ndiyakucela sithandwa sam. Ndiyacela. Eyesibini ke ngoku uba awuyithandi wa ikhondom le. Kaloku funeka sisebenzise ikhondom. Into eyenza uba mna ikhondom ndingayithandi ingxaki mna, uThixo wandinika into encinci, wandinika laa nto kuthiwa yitotosi. Ngoku ndithi xa ndifake ikhondom ndibe sengxakini ngoba ndiyifaka nje ikhondom ndityhale kabini nje kathathu veske ishekele phaa kuyiphuma apha kum, ishekele kuwo ngoba uThixo mna wandinika isayizi encinci. Ngoku yiyo le nto ke ikhondom ingathi andiyithandi, ayindilingani ikhondom, inkulu apha kum. Ndiyifaka nje veske ishekele apha kuwo, yiyo le nto ndingayithandi ke mna ikhondom. Ke ngoku ndiyacela baby, zayithi nkqu nje okokuba nje ingene, ndiyacela.